Дыгуры районы аразынц культурӕйы нырыккон центр. Ног бӕстыхай суыдзӕн алывӕрсыг мадзӕлттӕ аразынӕн ӕмбӕлгӕ фӕзуат. Концерттӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон изӕртӕ, конкурстӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг мадзӕлттӕ. Ныртӕккӕ куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны бынаты, амайынц къултӕ, тагъд рӕстӕджы та райдайдзысты бӕстыхайы сӕр ӕмбӕрзын. Ӕрбынат ма дзы кӕндзӕн районы чиныгдон дӕр. Куыстытӕ фӕуыны фӕнд кӕнынц ацы азы декабры. Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн егъау арӕзтады тыххӕй. Арӕзтадӕй цы уынӕр хъуысы, уый Дигорайы цӕрджыты ӕппындӕр нӕ хъыгдары. Уымӕн ӕмӕ ацы культурон центрмӕ адӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕртӕ къуырийы фӕстӕ бӕстыхайы сӕрӕмбӕрзынмӕ цӕттӕ кӕнын райдайдзысты. Ныртӕккӕ аразджытӕ къултӕ амад фӕвӕййынц. Объекты уыцы-иу рӕстӕг цӕуынц алыхуызон куыстытӕ. Мӕн арматурӕ бӕттӕм бетоны хурхмӕ йӕ цӕттӕ кӕнӕм. Алчидӕр йӕ куыст кӕны хӕссы. Къуырисӕр ӕрбацӕуӕм ӕмӕ кусӕм, куыд эр-восемӕй шестмӕ бакусӕм. Выходной та нын у хуыцаубон, сабат дӕр кусгӕ кӕнӕм. Арӕзтадон фӕзуатыл ис 30 кусӕджы ӕмӕ техникӕйы ӕхсӕз иуӕджы. Центр амайын райдыдтой фарон июны. Проектмӕ гӕсгӕ уыдзӕн дыууӕуӕладзыгон. Уымӕй уӕлдай ма дзы фӕзындзӕн дӕлхӕдзар уӕладзыг дӕр. Нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг концертон залы та уыдзӕн 400 бынаты. Куыстытӕ цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Ацы ран ӕрбынат кӕндзӕн районы чиныгдон дӕр. 15 азӕй фылдӕр ын йӕхи бӕстыхай нӕ уыд. Йӕ разамонӕг Антонина Руденко куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕстаг дыууӕ азы чиныгдон йӕ бынат дыууӕ хатты раивта, ӕмӕ уый 50 000 чиныджы фондимӕ. Что такое переселить библиотеку, наверное, каждый может себе представить. Это не газетный киоск перенести. Поэтому, если это будет наше постоянное место, то мы можем включиться, подать заявку и на получение модельной библиотеки, статуса модельной библиотеки. А это, в свою очередь, даст нам возможность и улучшить книжные фонды, и получить доступ к ведущим библиотекам страны. Поэтому у нас надежды на это очень большие. Культурон центр арӕзт цӕуы культурӕйы райрӕзты программӕмӕ гӕсгӕ. Хъуамӕ сцӕттӕ уа ацы аз декабры. Фӕлӕ арӕзтадӕн ӕрлӕугӕ кӕй цӕуы, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг зӕрдӕ ӕвӕры объект афонӕй раздӕр раттынӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.